When madama ita iti Tanok Festival. Ita nga maipagpabuya dagiti film. Ipelikula Ilocana, dita Robinson's World. O napanak met binoyata inawis na tayo met iti gayen tayo ni Apo Director Melver Ritz Gomez ket nabuya tayo. Numakita ko madaytoy may pabuya ko madaytoy kadagiti ubing, kadagiti estudyante, kadagiti teachers ket amuda nga ipateg ken apresyaren dagiti kultura ken tradisyon ng nanguruna ditoy Ilocanja. Dr. Dennis Corsino Ramirez, kunana good morning Ma'am Eileen, nag-idol ni Melver Ritz Gomez, oo. Makitam nag-ubing to kada time naglaing, nagpintas iti pa nakabuo daytoy iyalatiw kunana. I-discuss tayo tumadamdama sa kabasit iti sumagmano nga minutos tapno ma-appreciate tayo dagiti gapuanan, dagiti Ilocano nga filmmaker tayo, dagiti independent film when indie film akong kuna tayo tapno ma-appreciate dagiti ubing daytoy talaga super Dr. Ramirez, nag-idol talaga ni Sir Melver Ritz Gomez. Nakatutok isuna dita ili ti paway iti pa nakapreserba dagiti kanawinan ken tradisyon dita ili ti paway. That's why we appreciate nagadot taga paway ken may isa nagadot ti taga Mariano Marcos State University nga nagaramid iti kabukbukodan nga pelikula maipanggep kadagiti kanawidan tayo ditoy Ilocos Norte. Nas dawak talaga iti kalman. Aya. Kada iti pelikula Ilocana, dati ngamin kat may isang international film entry dito Manhattan, New York. Dati film ni Dr. Melver Ritz Gomez dito Paway. Dati yalatiw. Kat nakadadong ubing ti nang practice kada ito when nag-perform kada ito yung pelikula. Kat nagpintas iti panaka i-present na detoy ket dapat dagiti maamuan ken maadal ken maapresyar dagiti ubing tayo wenno estudyante nang nangrona dita senior high school and even college pa rin tapno makaproduce da kadagiti kakasting nga film tapno ma-document ket mabasbasan to dagiti sumarsarono nga henerasyon. Isa nga talking of this saludo kami kadagiti professor iti Mariano Marcos State University kas pagariga da Apo Melver Ritz Gomez, da Apo Romel Pascua kenda dumapay nga nakita tayo dagitay film da nga mapagpabuya tatta dita Robinson's Movie World dagiti kat paset paylaeng iti Tanok Festival of Festivals ngem film iti nagtarjetan da kadaytoy agsipod nga rod ata pandemic. Niko na dito friend ko, ang maestro ta sa Nicolas, the Palualo will be my topic this afternoon's webinar. Amom Sir Jomac, George Jonathan, nagpintas dito talaga pelikula na Palualo. Ano dito i-portray dagito yung ubing, iti dito nga pelikula nga, puso aromay ray-ray ko na. Makarelate na ka dito kasi manang luhalumet nililag ko. Manang luhalumet. Iso nga, ti problema na idi, no sa sino ti mang tawid, iti kinamanang luhalo na. Awamet mayat ngamang tawid ngem gapo kadaytoy ay naramid ni Apo Director Gomez kasla nariing dagiti ubing nariing kasi awan dokumento dito Ilocano literature mi nga subject ni Dr. Janice Asuncion awan ti masapulan da nga record iti Ilocano kas kadagiti legend aya pasintawi kunata kadagiti iti Ilocano awan pay unay mabiro kanda nga record iti dungaw ket dagiti nga classmate ko napanda dita paway ta ditoy paway na baknang iti kultura da ditoy amuda nga ipreserba ti kultura da ditoy ili ti paway da ma'am anam ako ng ma'am Jobelin Miguel wen ko na ni Apo Joma yap na buyak data makantak pa jay response ho kinanta dagi ubing naglaing dagiti ubing Sir Joma kaya di mo expectaren iso nga this is our role as educator nalakamit ama ko binsim dagiti ubing nga mga ramid ka dagitoy no makita yun dagiti pelikula ni Director Gomez naglalaing dagiti ubing
nangingikanta kada iti romay ray a puso kung kunana ken mangkangkanta kada gitoy kasi masapol iti dokumento saan laeng iti panagsurat no diket di pa iti may nga film tapno addan to makikita dagiti sumarno nga henerasyon ken i-convince tayo dagiti leader tayo ya malagip ko manen ni Apo Ninoy Aquino kunana idi kini Apo Marcos Mr. Marcos kunana no natandanan nyo Apo know your history first before it's too late kunana iso nga dapat dagitay mat leader agbalin nga leader tayo masapol nga amuda iti history iti dayta lugar nga pagsarsarbyanda going back to that palwalo nga pelikula ni ni Director Gomez aya ket na ipakita na nga into no maawa na kun na daytoy bakit nga manang luwalo dita paway ket impadas na nga impasursuro daytoy kadagiti ubing dagiti ubing wenno sumasarno nga henerasyon isudan tumet ti mangibagi isudan tumet ti mangipakita dagiti nga kanawidan ken tradisyon nga inubra dagiti inauna wenno lolo kadakwada ket anat ubraen tayo dito eskwela ngamin sa Jonathan aya anat ubraen tayo dito haangata nga datayo ti adadakkel arol na nga mga iparamid ka dito so kung kunaket if you only focus on the teacher's guide kada different competencies ipamemorize ipapaadal ka kita dito I think it's useless apay nga dita kitay napipintas talaga nga ipaadal nga adamit relationship na the integration na dagito nga lessons tayo dagito nga competencies tayo iti actual ang mapaspasamak iti biyag ay kunan ni Apo Jonathan I have copies of the kadaanan a paglualuan and responses and a book of collections of dungaw nay sika ko mga roti imayan dagiti classmate ko pa sa Joma kasi agsapsapul da kada giti record ti dungaw I think may sa dayto nga research idi ko ni Dr. Romel Pascua ita MMSU maipanggap iti dungaw kasi haanin nga po dagiti ubing no nya ti dungaw kas pagarian kumapay Apo Daniel Tabili Apo Principal ita Paway nagmayat ti umay dita Paway kasi amoyo nga ipreserba dagiti tradisyon tayo agsikod ta adda dita dagiti mga ayat ken mangitantan dudo ni Apo ano pa itatayan damay sa ngayon tayo dito nalipatak tinaganda na yung pag-abigat mo Apo Daniel Tabili nagbayad ti agboy ti programa sabay kape uwag sa dumagas dita Paway damdama ni Apo Guerrero dita Paway aya nga aduda dita kas pagarikan ita Apo Daniel Tabili o dita Paway National High School apay haan tayo nga susurwan digiti ubing tayo nga agaramid iti dodol amam dita laengen Paway ti nakakitaak iti agar-aramid iti dodol na imas ti dodol yun dita ket nagrigat ti agaramid ti dodol apay nga han tayong ipapadas daytoy kadagiti estudyante tayo tapno amo damat ti agaramid inton mapukaw tayon wenno mapapauna tayo dagiti ubing nga nalaing agaramid ti dodol asinon tupay nga rod iti pagsadagan tayo wenno pakasursuruan tayo kadagitoy no saan nga datayon nga nabiyag nga magpermisa nga nadoktalag ini malemsika kasi rining nak dagiti pelikula Ilocana nga entry iti Tan of Festival of Festivals dita Robinson iso nga mapanak damdama dita San Nicolas ti may in feature Apo ni Apo Direk Gomez ni isang sangayon adaga wenno daytoy pan nakapreserba iti banga panagdamili dita ili ti San Nicolas dagitay nuwang kunana ni Ama Michelle tugas na imas nga buktumam kunana dita Bakara o kasawarigan kasanong aruden dagitay buktuyo dita Bakara adda kadipay dagitay na imas nga buktuyo dita Bakara kasano dagitay napintas agad gatangin tayo nga produkto tayo ako na naman ni inawis ko nga ni Kasin Ethel di kalman yalla nagpintas kas pagarigan mo di pinili ta bawang adda bawang festival wijay nga manmano ti bawangon amo yun apay manmano ti agmula iti bawang takay kayat mat dagiti tao ti agmula iti tabako kay kayat mat dagiti tao ti agmula iti mais kasi nangina kano ngem haante nga tanga makisang rat iti mano nga may isang lungog wenno may isang
nga sinilong nga para iti panagmula tayo iti bawang. Mati nga ta mabalinti kasi ket tunggal pamilya wenno tunggal household. Ket adda ti kasjay na di nga ta umadumet iti produkto nga bawang hanga ta kasjay saan nga ta nga susuruan tayon dagiti ubing nga agmula ken ipateg ti daga anak kaya nakanda wenno pagalalaan da iti makmakan. Isa ka dagitoy apanawen apay nga problema tayo iti dadateng ti pandemic, problema tayo dagiti makmakan. Agsipod ta nasayo den agumatang tayo laeng. Haan tayo nga ammo ti mang-produce iti sarsari. That's why isu dayto yan dagiti mangriing kada tayo nga mangipreserba kadagiti makmakan nga agaw-awanen. Isu ano daduma awan pa yan ti agar-aramin iti patupat, linapet. Yun sinasabi ko sa paway na na dudol. Nakainimas dita dudol dita paway. Ket no malipatan nyo ta agaramid dita dol dita paway. Ket saan tayo nga isuro dagiti ubing wel estudyante tayo kuma? Ay ket mapukaw awan ton ati makungkuna nga dudol. Ket sino katandan sinot nang iba kanyang itayin sino katandan iti maha. Tati itap-tapis mo di maha dagiti na preserbar nga fruit cocktail kung kuna tayo. May sama no, day tabang-bang nga kada, ata syempre daga Oo, agdamili da. Nagpintas pa'y dagiti design da dita, iso nga ma-develop iti creativity da kita. Itatan, I am asking teachers, especially the school heads at San Nicolas, no at dapat dagitay high school students nga padpadasan na met iti agdamili. Kasi no awan ti nakapatawid kada gito yung agdamdamilin, awan ko madagito yung damili kwa dita sa Nicolasen. Ito igit ti kalsada no mapangka dita sarat. Malabsam dita. Ngimhang ko pa nga nga sarongkaran iso, I am planning nga mapanak agpalikaw itatangal daw. Kasi talaga nga na-motivate tak. Kada gito yung pelikula, Ilocana, nga naipabuya dita Robinson's North, iti Kalman. Ket puro preservation of Ilocano culture and tradition dagiti impagpakita da dita. And we really appreciate the provincial government of Ilocos Norte, especially dito yung tourism department. Ang sipod ta dagito yung gundaway. Nga panangayayat da ka dagito yung kultura ken tradisyon dagiti Ilocano. Ta once nga napukaw dagito yung aramid. Ket nagdakkel ti role tayong educators kada ito yung part. Iso nga saludo kami apo ta ma-appreciate dagitoy. Tay kunakon i-preserbar tayo dagitoy, iyadal tayo kadagiti ubing tayo. Tapno saan na pukaw ti kina Ilocano, ken saan nga ba pukaw iti identidad tayo. Again, congratulations kadagitay director iti pelikula ni Dr. Romel Pascua iti MMSU, ni Dr. Melber Reyes Gomez iti MMSU, ken adupay dagiti taga MMSU nga nakaisagana kadagiti pelikula da iti Tanok Festival of Festivals Filmmaking dita Robinson's Movie World. Isong adda ito damdama. O Ma'am Perisa Alimbuyogen, awan klase films Ma'am Aileen Wen. Iso da ito panagbabalog ken panagsusursor tata Ma'am Perisa. Rinog yan tayo ni Malim Kalman dayta. O Ma'am Wilhelm Campancho Pineda dita probinsya ti La Union. Good morning Ma'am Aileen, adot absent ko nuen. Nag-absent ta kami di last Saturday. Aya. So makita tayo damdama no makadalaw tayo dito Robinsons, ni Apo Sir Julius Gahonera. Adan sa dita Batangas ni Apo Pulis Julius, ni Julius Gahonera. Gayem tayo manurat ibang nawag, manurat ni Apo Dr. Romel Pascua iti MMSU. Iso nga saludo kami kadagiti ay agproduce iti Ilocano film nga mangitantando iti kanawidan ken tradisyon dito Ilocanja. Okay? April 13 naktong agsublin. So kadagiti amin nga nayat ngagdingdingeg iti programa tayo Edukasyon 101, especially our teachers, our school administrators, and our DepEd personnel. Thank you so much. Kada kayo nga mangtangtangkilik iti daytoy programa tayo Edukasyon 101. So dahil iti pagayam nyo, iti dahil aldaw ti Sabado, Abril 9, 2022, Aileen Arambaod, Edukasyon 101. Babaen, iti panangimaton, ni Station Manager Mr. Rodrigo Rod Sadjan. Dahil iti pagayam nyo, pumakadan, iti dahil iti akanito, Aileen Arambaod, na imbag a Sabado, yo amin kakabsat. God bless us.